Kali ini kita kedatangan Honda Beat. Apa penyakitnya nih bang? Penyakitnya suara aneh Ada suara anehnya ya? di injeksinya. Injeksi. Iya. Terus tarikannya Karena berat. berat. Oke, apa yang kita kerjakan ini? Karena kita Bongkar dulu. cek injeksinya. Cek injeksi. Oke, ayo kita kerjain. Oh. Ini ternyata setelannya hilang. Baut setelannya. Iya, yang bunyi tadi. Kita tes ya. Oh iya ya. Macam kayak prepes gitu suaranya. Iya. Tadi ya. Berarti sekarang kita servis. Terus servis dulu bang. Ya. Sekalian kita akan membeli yang baru setelannya. Oke. Kotor kali dalamnya. Dalamnya kotor ya. Inilah buat tariannya berat. Yang mana tuh bang? Kotor gini. Ini? Iya. Kotorannya nih ya? Iya. Hitam. Oh iya. Kotor bang ya? Kotor kali. Buat ngilangin karat bang. Iya. Terlalu banyak kali karatnya. Iya ya. Bensin kabut mana bertarik? Ayo kita semprot. Mas buka bang ya. Aduh. Bersih belum? Ya, semprot.
Rod. Oke. Yuk sih. Sih. Oke. Kita pasang balik. Harus kembali. Oke, pasang. Oke. Ini dia setelannya. Itu yang hilang, yang lepas tadi tuh. Ya, yang lepas tadi. Oke, coba kita Setelan pasang, anginnya. Bang. Pasang. Jalan apa nih, Bang? Dan angin. Jalan angin ya. Oh, tadi makanya suaranya kayak Ada suara bocor-bocor. Abang kawin umur 30. Itu pun di Jogja kawinnya. Pasang kabelnya. Yang kita pasang. Pasang. buat dites. Nah, suaranya. Suara aneh tadi udah hilang ya. Berarti udah selesai, Bang. Bisa, Bang. Kali penyakitnya tadi kita apa, Bang, penyakitnya? Suara aneh. Di Suara injeksi. aneh, diinjeksi. Ternyata lepas setelan injeksinya, lamsamnya. Dan langsamnya Ya. lepas. Oke lah. Sekian dulu video dari kita. Jangan lupa subscribe, like, juga komennya. Sampai bertemu di video berikutnya. Terima kasih.